Nah, mudah-mudahan kita kawa sabar ya kalo. Nah, ini sebab hidup ini kita ini di dunia pang. Dunia ini darul balwa, rumah musibah. Ada sesuatu di dunia ini yang kada Allah ciptakan. Ujar Ibnu Athaillah Sakandari, yaitu rohah, kelapangan. Jadi seorang murid tadi sabar alal bala wa radiya bimurril qada. Nah, pulang radiya ini senang. Bimurril qada, dengan pahitnya takdir. Nah, ini sama aja penjelasannya kayak tadi jua. Berat pang inilah. Nah, jadi kadada istilah murid nini, ah, kenapa aja maka kayak itu, caka kaya ini pang. Nah, pertanyaan tuh kada bisa tuh, lain murid itu tuh. Maka kaya ini aja, harusnya kaya ini hasilnya aja, kenapa kaya itu aja? Nah, kadada pertanyaan kenapa ditujukan kepada Allah tuh kada boleh. Ini bagi seorang murid itu pantangan aja kita. Apalagi yang zikirnya yang maungut, kapan pabila, kapan pabila lih aja. Nah, ini kada boleh. Nah, kaya itu. Jadi seorang murid ini hanya satu yang dilihatnya, yaitu kebaikan. Nah, pabila inya malihati kebaikan sekarang. Nah, yang sudah lalu inya minta ampun lawan Tuhan. Yang kaina kada tahu lagi sampai ke umur. Jadi kada perlu dipikirakan. Artinya kada perlu disedih-sedihkan ya kita yang kaina. Walaupun perencanaan tuh ada aja, cuma insya Allah bihaulihi wa quwwatihi, tapi kada perlu disedih-sedihkan. Kaya apa isuk, jangan perlu disedih-sedihkan, karena belum tentu umur kita sampai ke isuk. Bah, nang apa yang dilihati sekarang? Yang dipikirakan, yang dicangangi. Apa yang dicangangi sekarang ini? Kebaikan Allah. Mananya kebaikan Allah aja? Meliputi seluruh apapun yang ada, seluruhnya kada sunyi dari kebaikan Allah. Napa contoh yang ada? Bah, diri kita ini ada kada? Ada aja kita. Nah, maka yang ada inilah yang dilihati. Yang ada nih nang dilihati. Bah, yang ada nih napa? Kabaikan dari Allah. Nah, amun masih mau melihat lawan kabaikan Tuhan, lah, nah, makanya senang aja walaupun takdir nitu pahit nya tarima. Nah, asal masih talihati kabaikan Allah, walaupun takdir nitu pahit. Pahit ini ujar nafsu. Nah, ujar nafsu aja kita pahit. Cuma ujar akal sebenarnya kada pahit, malah jadi penyembuh. Jamu misalnya pahit diminum. Tapi imbah diminum, wayah meminum aja pahit. Imbah tuntung meminum, nah, jar kita, lalu pina bagarak urat maurat. Pina bakancang jar kita. Sihat awak nyaman. Nah, ini jar kita. Itu hikmahnya pahit. Amun kita talihati pahitnya tadi, ya bisa menyumpah-nyumpah lawan jamu. Tapi kalau talihat manfaatnya pang, ubat pahit, tapi manfaatnya pang. Nah, ini itu contoh yang kecil aja. Sama nang kaya takdir Allah nintu, pahit tu jar nafsu, tapi manfaat hikmahnya pang, jar akal ganal luar biasa. Nah, ganal luar biasa. Jadi mun kita kada talihati isinya, maka cuma talihati luarannya, nah, kada kawa kita nini jar kita senang dengan pahitnya takdir. Lihati sampai ke isi-isinya. Nah, caka ibaratnya kita nih lah ditawak urang. Lawan kadut urang menawak, lawan karung. Siup kita tawaknya, lawan bincul-bincul badarahan. Lawan kadut. Maka kadutnya nini bau tahi ayam, bau tahi sapi, segala macam. Bau tahi macam-macam. Tawakakannya pulang ke rumah kita. Karena muha kita badarah, kita siup. Nah, sakali bangun, nah, di sini ketahuan apakah bemamai, apakah senang. Kalau nya talihati kadutnya yang keras melukai muha dan membuat kita siup, ya bisa bemamai itu. Tapi urang yang paham, seorang murid kada langsung bemamai. Buka dulu kadutnya, napa isinya. Nah, buka. Oh, sakalinya amas, intan bakilo-kilo. Oh, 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 oh. Jar kita tawaki lagi. Han, ya kalo. Asal mau melihat isinya aja. Nah. Tambahi lagi jar kita. Ha, Ini aja kita. Lalu pian kena musibah, wah ini kada baucap tambahi lagi. Kada wani. Nah, kada wani silang aja kita. Tambahi lagi, kada wani silang. Nah, kalau orang-orang yang kuat keyakinannya, kalau memandang perbuatan Allah itu baik, wani baucap tambahi lagi. Walaupun itu baucap dari sisi melihat hikmah, dari sisi syariat dilarang kita minta bala. Lah, nah jadi kaya apa aja? Badiam aja kan sudah. Bahinip haja. Yang ada ini dihimungi. Kenapa himung? Mau intan, berapa kilo amas, berapa kilo isinya nih. Itu cuma perumpamaan haja. Sedangkan hikmah yang dari Allah lebih larang, lebih ganal daripada intan dan amas nintu. Nah, ini ya kita. Nah, maka mun mau memandang ke dalam musibah, ke dalamnya mawainya senang dengan pahitnya takdir. Atau mun kada kawa pang memandang nintu, ada cara yang lain supaya kita tuh merasa manis dengan takdir, atau setidaknya jangan merasa pahit lah, walaupun belum manis rasanya. Jangan merasa pahit. Sebab bila rasa pahit bisa memprotes Tuhan. Bila sudah memprotes Tuhan, bemamai-mamai, berarti hilang kesabaran, hilanglah iman di dada waktu itu. Nah, mati, mati kehilangan iman. Maka manusia ini mati tergantung kebiasaan hidupnya. Kalau kebiasaan hidupnya hilang kesabaran, kebanyakannya nih, kebanyakannya kada sabar, kada sabar, kada sabar. Pas mati kada sabar tuh, berarti hilang iman. Maka ketika mati nintu puncaknya bala. Di situ dihabisakan Tuhan. Tuhan julungi bala di situ. Hidung, luang pahinakan nih, lebih kecil daripada lubang jarum kena. Situasi nang kaya di dalam sumur api panasnya. Itu situasinya tuh normal aja kita, sabar tanang itu merasakan kena. Belum lagi yang diarit garing. Nah. Belum lagi pulang mangganang, ibarat kita nih urang tuha mangganang anak kada tapi mahirani lawan saurang. Nah, bini bapikir handak kawin pulang, inya belaki. Nah, saurang kan angah-angah garing nah. Amun tabiasa kada sabar waktu sihat, pas kaya itu maginnya aja bamamai. Bungul banar mana si Adul ini nih jar. Nya anak inarnya Adul. Dikiau-kiau kada datang-datang jua aja. Bamamai. Padahal Ijrail sudah dihiga. Ijrail sudah dihiga. Tapi kita bamamai. Kahilangan sabar. Kanapa? Kabiasaan lagi sihat, kada tapi panyabaran. Nah, bungul banar aja masuk yang bini, nyampuki bini aja. Sarik lawan bini sampat nyapuki. Han? Kaya apa pian? Ini terjadi cuma untung di Belanda, Belanda sana terjadi. Handak belaki aja gawian ja. Misal, nih laki nih urus dulu aja. Bamamai sidin. Ijrail sudah parak nih di sini. Misal nang kaya itu, itu contoh. Nah, contoh. Bamamai. Tapi yang anehnya garing aturannya lamah urat lo. Ini bamamai gancang pian. Bah tuntung bamamai ampih ai sarik. Nah, lamah urat pulang bila bamamai gancang. Nah, ini aja kita. Kenapa? Kebiasaan lagi sihat. Kebiasaan. Jadi ada energi tambahan gitu. Karena kebiasaan. Nah, coba aja lagi kebiasaan kita santai ya, kita ridho, sabar, bersyukur. Kenapa ketika menjelang sakaratil maut mudah aja kita sabar dan bersyukur? Karena kebiasaan sudah sabar. Nah, nintu aja kita. Nah, mudah-mudahan kita kawa sabar ya kalau. Nah, ini sebab hidup ini kita ini di dunia pang. Dunia ini darul balwa, rumah musibah. Ada sesuatu di dunia ini yang kada Allah ciptakan. Ujar Ibnu Athaillah Sakandari, yaitu rohah kalapangan. Dada lapang tuh di dunia tuh kadada. Nah, yang rasa lapang, rasa nyaman tuh kadada di dunia nih. Jadi kalau kita minta lapang, nyaman, kadada. Yang ada nintu cuma kikisahannya aja nyaman. Mun sabujur-bujurnya kadada, karena dunia ini darul balwa, rumah Tuhan Maandak musibah. Tuhan ni maandak musibah di mana? Ya di dunia nih. Jadi kalau kita berdoa tulak bala, tatap kana bala. Nah, maka hafal 10 macam doa tulak bala sudah ini nah. Ya kalau tatap kana bala. Siapakah? Karena berdiam di rumah bala. Nah, maka itu doa tulak bala itu sabuting-buting dihafal. Kada usah babanyak-banyak jar kita. Tatap kana bala. Kecuali pian sudah masuk surga di dunia hanyar lepas dari bala. Amun balum masuk surga tatap kana bala. Nah, maka surga di dunia ini ada jua. Waliman khafa maqama rabbih jannatani. Jannatani itu isim tasniyah, dua surga di dunia dan di akhirat. Nah, kaya apa supaya masuk surga di dunia jua? Yaitu orang-orang wali disipatkan oleh Allah, la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kada pernah berduka cita, kada pernah takut. Nah, ini orang wali gembira terus, lahumul busyra. Kenapa aja gembira terus? Karena sudah masuk surga di dunia jua. Nah, kalau kita nih pang masih badiam di dunia, rumah bala, kada kawa, terus ja kita kana musibah. Nah, maka menghadapi musibah ini minimal biasaakan sabar ya kita. Nah, oh kada kawa malihati hikmah yang di dalam musibah nih supaya kawa takurihing, sabar aja kita. Kada kawa, nah maka para ulama ada menjadi mencariakan solusinya pulang. Kalau kita masih tapandang, tapikirakan dengan yang hilang, pasti sedih. Nah, sedih pertanda kada sabar, pertanda kada bersyukur. Lihati yang masih ada, jangan malihati yang kadada. Bila talihati yang kadada, pasti sedih. Talihati yang ada, insya Allah gembira. Nah, gembira aja kita. Jadi orang-orang wali itu selalu melihati yang ada, makanya gembira terus. Nah, kalau kita nini ya tadi talihati yang kadada. Nah, hilang sudah, jangan dipikirkan lagi. Mun dipikirkan tadi bisa anu aja kita, bisa kada mau gembira hati. Batis misalnya kaguguran apakah, misalnya kaguguran halu. Halu tuh ganal banar pin di kampung tuh, halu jar kita. Pin halu lah. Nah, halu, kaguguran tukul, kaguguran durian, satundunan durian. Inya katuju bajalan, lalu kaguguran batis durian misalnya. Nah, batis kanan kaguguran, luka. Nah, kalau kita malihati batis kanan yang luka kaguguran tukul tadi, durian tadi, ya sedih ta. Lihati batis kiri yang masih sihat walafiat, nah kada sedih ja kita. Itu caranya. Lihati, oh masih bagus batis kiri. Nah, kaya itu. Gitu caranya. Bini misalnya meninggalakan pian. Misalnya, kan hilang nih, kada lagi di rumah. Ya kalau jangan dipikirakan, jangan diingatakan. Apalagi bininya sudah 70 tahun umur. Nah, jangan diingatakan nih kita. Ayo ja, pian hanyar umur 30. Jangan diingatakan, pikirakan kawin pulang. Nah, itu aja kita. Jadi yang ada aja yang dipikirakan, lalu gembira. Nah, itu contoh aja pang lah. Contoh. Kaya itu jua bini, laki pina maninggalakan kada mahirani, jangan tapi sedih di kita aja situ bapikir balaki ha pulang. Nah, nang kaya itu caranya. Jadi, nah lah kaidahnya nang kaina. Kalau kita tapikirakan, talihati, tacangangi yang kadada, berpotensi sedih. Tapi kalau kita selalu melihat yang ada, ini yang disebut ketenangan hati. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Orang yang ingat lawan yang ada, apa yang ada? Kebaikan Allah, maka hatinya tenang. Nah,